Horas ma tutu di hita saluhutna. Di pariban nami. Pariban sama ma hita kedudukanta. Alana parjolo do hami. Hamu pe sogot songon i ma tong. Di apala sadari on nga tulus be sangkapmuna na mambuka parsaripeon manjalo pasupasu sian huria i marhitehite naposona. Pesan sian hami paribanmu. Berubah sian single fighter, sian nantoari single dope, saonari ndang be. Dua gabe sada. Jadi sai marsipaolooloan ma hamuna. Koordinasi kedua belah pihak. Unang menonjolkan ego sendiri. I do kunci ni keluarga. Aha pe keputusan, aha pe sipikiran, selalu koordinasi, selalu bermupakat berdua. Asa tulus saluhutna na sinangkap ni rohamuna, na sinangkap ni roha ni natuatuanta. Tarlumobi ma hatop hamu dipasupasu Debata dapotan sibuah hati. I do tangiang nami tu hamuna, pariban nami, sai dipasupasu Debata ma hamu di ulaonmuna on sahat tu salelenglelengna. Sai dipatulus ma saluhutna na sinangkap dohot na niparsinta ni rohamuna tu joloan on. Dison hami ro paribanmuna mamboan ulos siganjang rambu. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna, anggo hami holan na pasahathon ulos on do pariban. Alai parhitean ma on tu Debata, anggiat ma dihophop Debata saluhutna tondi dohot dagingmuna, dipasupasu Debata ma hamu di ngolumuna. Mauliate, songon i ma sian hami paribanmuna. Mauliate, hulahula. Hupasahat hami ma asa andorang so tu hami hasuhuton, ala adong do dipatupa ulos sian dongan sahuta na sian Jakarta. Hupasahat hami partingkian tu hamu, hamu ma pasahathon hata gabe hata horas, sekali pasahathon ulos herbang. Ya, gabe ma amang di suhut nami, di hita na mardongan sahuta, sada ma hita ate amang. Gabe ma. Ia, pinuji ma Tuhanta, denggan basana na mangalehon angka hahipason sahat tu sadari on, di suhut paranak dohot suhut parboru. Di amang Sinurat, suhut paranak dohot inang boru Simatupang Siburian. Molo amang Simorangkir, inang boru Tambunan, nga diboto nasida. Patuduhon ma hami ate. Na ro do hami sian Kampung Makassar, i ma STM manang parsahutaon dos ni roha. Huboan hami do parbue ni holong nami, dalan nami martangiang tu Debata, i ma tu ianakhon dohot boru ni huria i, ianakkonmuna dohot parumaenmu, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Tangiang nami sian dongan sahuta na sian Jakarta Timur. Dangka na nirang ma na peak di tonga ni onan, badan nasida ma na so jadi sirang, hot ma tondina i marsigomgoman. Emma tutu. On ma ulos sitorop rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang, sian parsahutaon nami, na adong dos ni roha, na adong di Jakarta Timur. I ma Kampung Makassar. Molo tung pe songon on, ndang boi hita sude saluhutna, di angka damang dainang, dongan sahutanta, ate angka amang. Uli las ma rohamuna. Las on ma ate amang Simorangkir, dohot di halak inang. Ulos sian parsahutaonta na adong di kampung manang di hutanta Kampung Makassar. Asa sahat ni solu ma sahat tu Tigaras di rondang ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, hot ma hita saluhutna diramoti Tuhan. Emma tutu, pinasahat ma tu hulahula suhut bolon nami. Molo tung pe ahu pasahathon ulos na mewakili sian pengurus Simorangkir se-Jabodetabek, i ma ketua si Doli Simorangkir boru Pardede, dohot sekretaris umum Sanggam boru Siahaan, ndang boi ro nasida. Gabe tu ketua umum ni Kotamadya Batam ma pasahaton ni, nang disi ma hami. Ate da. Jadi di ho Anggi Doli. Holan hata ni natuatua ma hupasahat tu ho, andor hakkutu ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma ho mangiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Kepada pengantin boru kami dohot amang hela. Di sini mewakili ya, punguan Simorangkir se-Jabodetabek turut bersukacita di pesta pernikahan kalian. Doa Simorangkir se-Jabodetabek, begitu juga doa Simorangkir se-Kota Madya Batam. Semoga pernikahan kalian diberkati Tuhan, langgeng kalian sampai beranak cucu. Itu yang doa dari Simorangkir seluruhnya. Jadi molo tung pe jempek hata sian hami na mewakili pengurus ni Simorangkir se-Jabodetabek, sai Tuhanta ma na mamasumasu rumah tanggamu, hamu na dua. Boti ma, pinasahat ma tu protokol. Di hamuna laengku dohot ibotongku Sinurat dohot halak inang boru Simatupang Siburian. Songon i nang dongan tubungku na ro sian Jakarta, di anak niba dohot parumaen niba boru Tambunan. Tangkas do dibereng hamu lae, ito dohot parumaen dohot anakku. Di las ni rohanta saluhutna, songon i nang do hami dongan tubumuna boru berenta na adong di Pulau Batam on, di haroronta di ulaon sadari on, i ma ulaon las ni roha, di naung singkop manjalo pasupasu pardongansaripeon borunta dohot helanta. Jala singkop tong di ulaonta, i ma di na manggarar dohot na manjalo adat sian raja ni pamoruonta Sinurat Silalahi Sabungan. Di las ni rohanami, di hamu laengku dohot ibotongku Sinurat dohot anak niba keluarga Simorangkir. Tangiangnami do sian tongatonga ni punguanta Simorangkir na adong di Pulau Batam on. Di las ni rohanta tutu tongtong ma di tangiangnami boanonnami hamuna, asa tongtong dilehon Tuhan di hamu hahipason, dilehon ganjang ni umur, dilehon tong nang angka tiur ni angka pardalanan ni ngolu, tiur ni angka pansamotan tu joloan ni ari on. Asa di laengku dohot ibotongku dohot di dongan tubunami na sian Jakarta, dohononnami ma songon hata ni situatua i. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, songon i nang anak niba nang boru, parumaen niba. Sahat tu na ibaringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo tung pe songon on di haroronami, uli las ma rohamuna. Di hamuna helanami dohot borunami. Tangiang do na boi pasahatonnami. Jala molo hupasahat hami pe ulos herbang on di hamu borunami dohot helanami, parhitean do on. Molo di hita halak Batak i, on ma na simbol ni dalan ni tangiang mangido pasupasu sian Tuhanta. On do na boi pasahatonnami di keluarga na imbaru, di helanami dohot borunami. Asa mamasumasu ma Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna. Asa dangka ni arirang ma peak di tonga onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong masigomgoman. Asa tubu laklak tubu singkoru di dolok Purbatua. Asi ma roha ni Tuhanta, tangiangnami hulahulamuna, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahat-sahat solu, sahat tu bontean, sahat ma i tu Tigaras toho di rondang ni bulan. Pasahatonnami ulos herbang, ulos na ganjang sitorus rambu on. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas bagionnami sian tongatonga ni keluargamuna tu joloan ni ari on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Dibahen i pandenami, naeng ro ma hami pasahat tu parbue ni holongnami sian tongatonga ni punguannami. Sude dohot nang boru berenami Simorangkir na adong di Pulau Batam on, dohot dongan sahutanami na ro sian Jakarta, asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Asong siala ulu i do parbue ni pala, ito so tardudu di bona i siala-ala. Ate na tutu ra ni gabe marhasonangan, tulang mangasonangan asal ma tu angan-angan. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng, balik serser ma salendang, balik serser ma salendang beng-beng. Ayo ma. Bulu ni saridang labe-labe ia ujo, ito siporiban. Ndang parekeli au jolo. Dihutur dangka-dangka. Dege, dege, dege. Mulak tu tangga do anak di na so marhebe. Balik serser ma salendang. Balik serser ma salendang bengbeng. Balik serser ma salendang. Balik serser ma salendang bengbeng. Opa! Bulu ni saridang. Di au jolo. Ito siporihan. Ndang parekeli au jolo. Dihutur dangka-dangka. Dege, ebeng, ebeng. Mulak tu tangga do anak di na so marhebe. Balik serser ma salendang. Balik serser ma salendang bengbeng. Balik serser ma salendang. Balik serser ma salendang bengbeng. Wah, wah! Ndang tiniti sanggar ito, aha bahen huru-huru anda. Jolo sinungkun marga, asa binoto ito, ndang martutur anda. Manungkun marga ma au ito. Boru aha? Ai boru aha do hamuna da? Ito parsalendang marara. Ai boru aha, boru aha do hamuna da? Molo na mariboto da. Ye, ye, ye. Ndang sala marsipakulingan da. Molo na marpariban do. Ndang lehon au, lehon au marnapuran da. Ah, ye. Beha rohami au ito. Andigan boi au ra. Ido, ido, ido. Ra udur ma hita. Asa tumangkas ito marsitandaan da. Hei. Oho. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do dainang da. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, ito boru aha do dainang da. Iya. Dega, dega. Manungkun marga ma au ito. Ai boru aha do hamuna da? Ito parsalendang marara. Ai boru aha, boru aha do hamuna da? Molo na mariboto da, ndang sala marsipakulingan da. Molo na marpariban do, ndang lehon au, lehon au marnapuran da. Beha rohami au ito, andigan boi au ro tu ho. Lamun dapot ho ito, asa tumangkas ito marsitandaan da. Ehe. Sinungkun ma marga, sinungkun ma marga, Marondang i sasude. Ai bulan i pe ro ito, na boi do manorangi. So sada ho. Holan ho. Ai holan ho do hasea. Sai tu ho. Sai tu ho do rohangki. Ue. So sada ho do hasea. Marhua. Na boi pasonang roha. Salelengna. Torop pe bintang na di langit. Hasea. Ye, ye, ye. Singkara ni api sada do. Ye. Torop sibaru na uli. Hasea. Singkara ni api. Sai tu ho. Ye, ye, ye. Anggiat mangiang holong ni rohami, holong ni roha salelengna. Holan ho, ai holan ho do hasea. Iya. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. So sada ho do hasea, na boi pasonang roha. Horas, horas, horas. Horas. Jalo, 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 jalo. Ro do hami dison, ima tulang Pasaribu. Tulang mangihut Pasaribu. Ima di na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna tu hami di bagasan tingki on. Na songon i ma di amangborunami, namborunami, ala nunga manjalo pamasumasuon parbogason ima pahompunami, ima anakmuna. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta. Tung songon on pe udurannami marga Pasaribu di bagasan tingki on, uli las ma roha ni amangborunami nang namborunami dison. Andor halumpang togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Di pahompunami, huboto hami sian Jakarta do hamu ro tuson. Ima pahompunami. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Tuhanta i. Ala nunga manjalo pamasumasuon parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Siala ni i ma di hamuna pahompunami, dohononnami ma, selamat menempuh hidup baru. Ima dohononnami sian ompungmuna. Jala unang lupa hamuna di hami, ima ompungmuna di Batam on, ate. Boto hami di Jakarta do hamuna. Ba, las ma rohanami disi. Lupa hamuna pahompunami ate, sian ibu kota. Jadi, ima pamasumasuon nang manjalo parbogason sian naposo ni Tuhanta, sian bagas joro ni Tuhanta i. Peophon hamu ma i pahompunami, jadilah kalian menjadi rumah tangga yang harmonis dan sakinah. Jadi dison adong do huboan hami ulos. Ya. Ulos sitorambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Dohononnami songon na matua ma dohononnami. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan ganjang. Badanmuna so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. Ima tutu. Giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru. Sai tibu ma hamu pairingiring mangompaompa anak dohot boru. Emma tutu. Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe riris, boru pe tung torop. Emma tutu. Pasahatonnami ma ulos. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sai sahat ma hamu horas mangolu, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Boti ma sian hami ompungmuna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Hami ma ompungmu nuaeng sian marga Batubara. Molo di ulaon on, bona tulang ma hami. Jadi sidohononnami di hamu na dua, di naung manjalo pasupasu hamu, i ma pahompunami, sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Sidohononnami, ingot hamu ma hata ni Tuhanta nangkaning na di gareja na pinasahat ni naposo ni Tuhanta i. Peop hamu ma i, ulahon hamu, asa margogo hamu di na mandalani ngolu siganup ari na pinasahat ni Amanta na martua Debata. Aha pe na naeng siulahononmuna di haportibion on, ingkon Tuhanta Jesus do haposanmuna. Ingot ma i. Molo marhaposan do hamu tu Tuhanta Jesus Amanta na martua Debata, saluhutna aha na sinangkapan ni rohamuna di na mandalani ngolu siganup ari, sahat ma i antong ampehon ni Amanta na martua Debata di hamu na dua, i ma di na mangalugahon ngolu siganup ari na pinasahat ni Amanta na martua Debata. Jala ingot ma janji suci naung disumpahon hamu na dua nangkaning di bagas joro ni Tuhanta i, tung na so jadi hamu sirang ianggo so sinirang ni hamatean. Unang holan janji di mulut i ate, ha? Unang holan di pamangan. Ingkon ulahononton do i janji suci di bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Pos do rohanami disi, sian hami ompungmu marga Batubara. Ingkon ulahononmuna do i da. Asa sahat ma songon nidok ni natuatua i: Tubu ma laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu pahompunami. Donganmuna ma i antong sahatna tu na saur matua. Emma tutu. Jadi naeng pasahatonnami ma annon ulosnami, ulos na hapal, ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu. Tu toropna ma pinomparmuna tu angka ariari na mangihut. Molo hami holan na mangkatahon do, anggo na pasauthon dohot na mangulosi tondimu, Amanta na martua Debata do. Jadi asa sahat ma songon nidok ni natuatua: Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Dipasahat hami ma annon ulos tu hamu, ulos holong. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Jadi songon i pe di hamu keluarga paranak dohot parboru. Boan hamu ma nion di tangiangmuna. Asa anggiat keluarga na berbahagia nion pahompunami on, keluarga na sejahtera tu joloan ni ari. Sidohononnami di hamu suhut paranak dohot suhut parboru. Sai tarpasupasu ma hamu di na mandalani ngolu siganup ari, dilehon Tuhan ganjang ni umur, hahipason, hasehaton, i ma di na mandalani ngolu siganup ari na pinasahat ni Amanta na martua Debata. Asa sahat ma tutu songon nidok ni natuatua: Asa andor hadungka ma i antong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu saur matua pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, Sahat ma i antong tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma ujung ni hatanami, pinasahat ma tu tulang Tambunan. Tema di hulahulanami na mangalean tingki di au ibotona. Di ho pariban, las rohanta, nunga marsohot be borunta tapahuta tu marga Sinurat. Luar biasa las ni rohanta sadari on. Tamba ma antong las rohamuna, sai ganjang ma umurmuna pariban, pairingiring angka ianakhonta dohot tu edangku, tong songon da ito, mansai las rohanta mulai na sogot, marlas ni roha hita di na naung mangoli paramangku. Ima tutu. Ganjang ma umurmuna. Jala dilehon Tuhan angka na uli na denggan tu hamuna, tu ibotongku, dohot tu eda, na laho patureture angka pinomparmuna. Tu ho boru Luki. Ingat mama tua, Inang. Apa yang selalu dibilang mama tua sama kamu, jalankan ya, boru. Jangan main-main. Tuhan selalu memberkatimu. Mama tua selalu ada, Mang, Inang, untuk kamu, untuk menasehati kamu. Ate, Inang, unang lupa ho martangiang. Buanglah, Inang, egoismu ya, boru. Huboto adong do jugulmu. Jadi morui da, Inang. Asa denggan rumah tangga ma ate, Inang. Anggo na saleleng on huboto ma i, asa lam holong roha ni paramangkon tu ho. Alai annon na saling mengisi ma hamuna, saling mendukung supaya keluarga yang berbahagia. Songon i ma ate, Amang Martin, anju ma borungkon si Luki on. Nga leleng hamu mardongan, nga diboto ho manang songon dia. Ya, Mang, angka na roa-roa i bolongkon sian roham. Na denggan i pature, semakin baiklah kamu nanti ke depan, selalulah kalian rumah tangga yang berbahagia. Amin. Songon nidok ni natua-tua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe molo sai tongtong hamu masipaolo-oloan. Ima tutu. Giring-giring ma gosta-gosta. Sai tongtong, sai hatop ma hamu mangiring-iring, Inang, Amang. Huhut ma rompa-rompa asa adong gotilan nami dohot mamakmu. Ima tutu. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hata on tu hamuna, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ima tutu. Untuk kalian berdua, ya. Satu ayat firman Tuhan yang mau Nantulang sampaikan. Tadi kami berempat sudah berdoa di gereja dengan nyanyian Indah Rencanamu. Sekarang Nantulang memberi satu ayat firman Tuhan. Simak baik-baik. Ya, nanti Nantulang tanya, "Di mana ini tertulis, ya?" Ya. Nah, jadi begini, bunyinya begini. Molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do ihuthononnami. Apa artinya? Apapun akan Tuhan beri, ya, kebahagiaan dalam rumah tangga. Nggak tahu. Itu tertulis di Pangungkapon, ya, Wahyu. Jadi selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati seluruh lika-liku kegiatan, hari-hari hidup kalian dalam rumah tangga. Semoga menjadi rumah tangga yang berbahagia. Hata pardenggan basa i, na tongtong mangalean di hita hahipason sahat tu tingki on. Mauliate ma tong di hamu laenami, dohot di ho itongku. Di gokhon dohot joujoumuna, ro do hita sian punguan ni Baruara, na sada dohot punguan ni Raja Silahisabungan na adong di Kota Batam on. Jalo pasupasu parbagason ma berenami di bagasan na sogot on, alana hubereng hami mulai sian na mabuhai sampe tu na laho mangujungi di bagasan tingki on, tongtong dilean Tuhan di hita hahipason. On di ho ito. Bertamba-tamba ma di ho silas ni roha tu joloan on. Sai anggiat ma berenami na dua tinodohonna i hatop mangihut dapot sinangkap ni rohana tu joloan on. Asa tamba tu ganjang ni umurna ma hamu tu joloan on dilean Debata jala dipasupasu. Ndang pola godang dohononnami tu hamu lae dohot di ho ito. Dohonon nami ma songon dohonon ni situatua, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu pairingiring anak dohot pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, buat kalian berdua bere kami, kalian telah mendapatkan berkat, pemberkatan dari gereja melalui hambanya pada pagi tadi. Dan sekarang kalian menjalani adat parbatahon, ya. Yang ini, sinurat ini, ini seorang petugas, ya. Harus pintar kau bere untuk melihat kondisinya. Jala di ho pe bere, Nurat. Ndang boi baenon latihan di tentara manang polisi di bagasan rumah tangga. Kalaupun manusia itu tidak pernah ada yang tamat di dalam rumah tangga. Tak pernah itu. Sampai sekarang siapa pun kita tanya yang hadir pada saat ini, belum pernah rumah tangga itu pasti ada cekcoknya. Tapi jangan menjadi itu bekal menjadi menjauh, ya. Berdoa kalian, keluar masuknya kalian dari rumah itu, berdoa kalian, ya. Biar Tuhan selalu memberikan kepada kalian itu kesatuhatian, kesatu pikiran, ya. Ya, bere, ya, ke depan ini. Apa pun yang menjadi rencana kalian ke depan ini, Tuhanlah yang selalu memberkati kalian. Ya, bere, ya. Amin, Tulang. Jadi, songon di bagasan sadari on, di sini kami dari Punguan Silahisabungan berdiri, dan juga tulangmu dari Tambunan Baruara, ya. Kami berdiri di sini. Pasahaton nami dan nanti kami harus memberikan ulos, ya. Ulos yang panjang, ulos tebal, dan yang banyak apanya itu, rumbe-rumbenya, ya. Ini namanya perantara. Yang memberkati kalian itu adalah Tuhan, ya. Amin. Apa pun yang menjadi cita-cita kalian itu adalah Tuhanlah yang memberkati kalian, ya. Iya, Tulang. Jadi ada pepatah Batak bilang, "Ke mana pun kalian melangkah, Tuhanlah yang selalu memberkati." Amin. Ya, bere, ya. Amin. Jadi ke depan ini selamat berbahagialah buat kalian berdua, bere kami. Jadi hupasahat hami ma tu dongan tubu nami, tu hahadol nami, pasahat hami ma manipuli. Las ni rohanta di sadari on. Parjolo dohononku tu ho ito, nang laengku. Las rohangku bah, ro hamu sian Taripar Laut tu Pulau Batam on. Mangaringkoti parsaripeon na imbaru ni bere nami. Pangta, adong dope angka tingki na uli na denggan haduan. Torop do ne ro angka ibotom nang angka paribanmu sian tongatonga ni punguanta Tambunan Silahisabungan. Nantuari nasida marhorihori hita mangkatahatai. Hape tung torop do angka Simorangkir na hutanda i Jakarta. Tong itanda hamu. Las rohangku ito dohot lae. Asi roha ni Tuhan. Di hasingkopan ni ulaonta di sadari on, di na mulak pe hamu tu tano pangarantoan Pulau Jawa, Tuhanta ma mangaramoti hamu sonang so hariboriboan. Emma tutu. Parjumpanta tingki on di las ni rohanta, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, laho pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Nang di ho bere. Ho Martin, babereng nami ma jo sonari do bah. Ia lampo. Tulang mangalap bere, boha bahenon. Runduk ni eme do gabe ninna kan. Ditogu ninna horbo tunggal mangihut horbo boru. Marnangkok tuak di angka partuturan ala ni angka pangalapan ni boru ate. Dangka do dupang, amak do rere, damang do tulang, anak do bere, ninna natuatua. Pos ma roham. Asi roha ni Tuhan. Songon hata ni natuatua i do dohonon nami. Asa huhut sirugirugi, angur ma banebane dohot singgolom. Bane ma asi ni roha ni Tuhanta na martua Debata. Dipasorangkon ma di rumah tanggam na imbaru angka anak sipartahi dohot boru parmas jala pareme. Tongtong diramoti Tuhan. Ulos na hapal, ulos herbang. Dalan nami ma i tangiang nami, natuatuam, tulangmu, laho mangido martangiang tu adopan ni Tuhanta. Asi roha ni Tuhan, asa uli ganjang ulos sirara ninna, sisina marsimata, marsurat di suna. Pasahaton nami ma angka ulos sitorop rambu, ulos na marmata, dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna imbaru, digohi ma angka pasupasuna. Sahat tu bontean. Nunga sahat parsaripeonmu na imbaru di ari sadari on, asi roha ni Tuhan, sahat ma rumah tanggam tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. I ma sahat ni hatanami, amang pandenami. Gabe, gabe, gabe. Laos pasahatonnami ma tanda ni holongnami tu berenami. Santabi ma jo di hamuna. Gabe, gabe, amangboru. Tulangnami raja i Pasaribu, bona tulangnami raja i Batubara, tulang mangihutnami raja i tong Pasaribu. Marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Olat na tarbahen hami rajanami, bahenonnami do laho palashon roha ni hamu saluhutna hula-hulanami dohot tulangnami. Alai didok natua-tua rajanami, ndang sundat pudung nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundat ulaon uhum nang pe so sibahenon na so sadia. Molo tung pe na somba mardalan na boi hupasahat hami, laho pasangaphon, laho palashon roha ni raja i saluhutna hula-hulanami dohot tulangnami, asa uli las ma roha ni raja i. Masa roha ni situatua ma dohononnami tutu, asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami non na manjalakhon tu hamuna raja ni hula-hulana tulangnami. Horas ma hamu saluhutna hula-hulanami na manjalo. Horas ma hita saluhutna. Gabe ma amangboru. Songon i ma sian hami pamoruonmuna. Gabe amangboru, uli las rohanami. Uli ganjang batang ni tobu, bulungna i marmangemange dungkon matua. Sahat ma saluhutna hamu raja ni amangborunami, dipasupasu Tuhan, dipasupasu Tuhan sahat tu na saur matua. Asa bagot na marhalto niagatan di robean, horas ma hami na manjalo. Sombamu saluhut raja ni amangborunami, tu gandana ma di hamu na mangalean. Sidok boti ma amang parmusiknami, baen hamu. Songon bintang di langit, pinompar ni Da Ompung i. Torop maribu anak dohot boru, Da Ompung na marsangap i. Mauliate tulang. Sude angka na tulang i sisada roha, rap dohot haniaran i. Tung burju sude, burju do i marbere, songon i dohot na tulang i. Mauliate tulang na burju. Over the song. Oya, oya, eh, oya, eh. Tabo ma tutu da martulang. Molo marsianju-anjuan, lobi songon damang parsinuan, hamu angka na tulang i. Marsomba hami ro sampulu jari-jari, ujung nang simanjujung on. Dison do hami tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami beremon. Mauliate tulang. Ndang adong jumpang jala anak dohot bere, ama dohot tulang jala anak dohot bere. Solo. Ama dohot hamu di hami beremon, tulang na uli lagu. Ayo ma. Mauliate tulang. Manumpak pandopi hamu na tulang i. Dusa sude hami angka beremon. Asa tarpasupasu, ndang so tarpolupolu, ganjang ma umurmu, tulang na uli lagu. Sude hita. Ya. Se, se, se. Ehehehe. Yang mau goyang silakan goyang. Yang mau joget silakan joget. Tapi sopan ya. Goyang, goyang. Goyang, goyang. Mari bergoyang. Bapa inang, gena maposo. Pasada hita mauliate. Pasada hita mauliate. Kita bergoyang. Rap keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang dong be hita na marbusuk ni uhur, rap ma hita marhappy-happy haganup. Tadao hita suntuk di pikiranta, tarikon hita unduk di pikiranta. Kita bergoyang, rap keyboard gondang. Mari bergoyang bersama musik gondang. Tangan di atas. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Jalo, jalo, jalo. Asik toh, memang asik sambil bergoyang ini. Awas. Awas si Goti. Goyang boy, mari tikiti. Marhua. Awas si Goti. Goyang boy, mari tikiti. Semua. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Jalo, jalo. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Jalo, jalo. Ison do hami, ison. Ison do hami. Hami pe dison. Hami pe dison. Parrohahon hamu otik. Hami pe parrohahon. Ida. Dege, dege, dege. Hami dison. Habis, habis. Horas, horas. Horas, horas. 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 I do. Iya, ai ma tongon, ai ma tongon, i do. Jalo, jalo, jalo.